motu whānui, koutou ngā ika ruhanui o te ope o Te Ruamatariki e ruiruia. E hīkaka ana mātou kia kawe mai anō i tēnei kaupapa o Matariki Matatopa ki konei hei whakamīharotanga mō te hapori nei o Rotorua, ka mutu o te hunga ka taetae mai i tawhiti, i tata ki Rotorua ki te mātakitaki i tēnei kaupapa ātaahua. I tērā tau, neke atu i te 30,000 tāngata i taupua mai ki Rotorua ki te mātakitaki i ngā pō e rua i kitea ai te whakaari ki ngā rangi. Ana, ko tēnei te pōhiri ki a koutou i te tī, i te tā, kia tau mai ki Rotorua ā te 19, te Taite, te 19, ā te Paraire 20 o Hune rānei kia kite mai i tēnei kaupapa ātaahua.